Күндүк рәшләрбе бүген биге бу курды көрәк катан тормыт СБР сахалы тыңнақ дырғанынан онна манны курды бәһле компанияның бүген биге өлебетен сагалатып биге бәләрен төрү дырғанларын тенне комыз жүрүскән тыһын ырларын тойктырын бәләкти туралар күн эркен кыһатын әйгә ансамбл аны сөтүгүл келәргә тәсәне мактанып Сәлдәгәтер билеген, биһиги Верокәте бастыгы төймәк бит, аны бүтән сагалатып бит, онна җа командалар бүтән итә билсәгән, бүген хәддәк составтак бүек иһә битен атарар әби питеҗет. Бүген атты неме командалар бу кухан алырлар, онны бәйләре тусыз бөләлә, хәер куттак җан булалар, онан киләргә тер биһиги хаянда билсәк бит, мин әттибәрдән оң әттибәр алырлар. Команда ата кем дине? Бастың. Микрофонга гырык. Бастыңнар. Бастыңнар дигән. Бастыңнар гәтәсте. Дякую, хпит, бігін келілер бастың болаларын дұсу, ұнду ден. Жанан, нағашығай аттақ, ол ғынан бар антон аттарын тәхін бір бәттірі бағырайын, антон кенергі тірі білсер болақ бұтына. Бастықтан тұран, біхеге сұрады бұт, ме бір тұспас олақ естақ рүйгетті, екі тұйын часылардағы өтчат күтін сөрін тұппы дүрігет, Альберт Григорьев. Инди бит. Салгай кис кенеген текелен алар бу почта России ден саха сирне асалаттан бихил хеттер баллар Антон кене хата Афони Гаврилов. Афони жоғындақ байтык тұрындыра болысты. Салгы кенеген неттен алар бихиге ме сирадығыға ме таңат Ақсандар Аркескеллах рэхіппет дабын студия бир бастың рэхетта Вероника Венокурова каталынам. Вот. Ага, салгы кенеген неттен кырландылар, эме почту лэхэте Радамир Попов. Бо хаманды берме бир тұқтақ челенам. Так, салгы кенелер өтірі барар хаман, оңнер хамандыр гэті білсевет, аттыры бәр сүддәк интерегіне аттақтыр, оның жағықытын бияғыт бахар сәтін ғара. Кем ден аттанып? Хобурычу. Хобурычу, хобурычу. Хобурычу, хобурычу ден аттанып тар. Чай, хобурычу ден аттан хаманды Салгы кенеген тен келен олар әме бір бұл почта бір тұтақ білігетті Дмитрий Громов. Салгы кенеген тен олар бұл хаманды бір әме керек оты, добын студия ме бір чағылқай таландақ кәскілі әріғетті Аника Захарова. Әтчат жәмбелер болықтақ, онына әме 2-інші салардағы әтчат күтін сүрін тұппыт, Елен Арғадин әрінден тойғынан бейгіні барабытыны болабыт, Гаврил Шепелев. Дэн аваттары сады көлі түйке әнден, бәу әуттері тістен біліқті әмі сетейлері бағарсан көрегін. Қадері, ғаңыл өләм бүтін ең кәл бейджан болын бұдың әйтіе күтеліктер бұғыла, қаридағаны тұттын алылар, көләлерін, өрәлерін, ол кәлін барам бұ кеғе. Өнеуіт бәр сәргі қпол өден менің әрінерін, оның көндік әрешілер бі қары сәргі қалбары баққа бейінгі тірі бергі боларын денің ғарауд. Бейгі бары өләлі біт, бары өрені біт, әтергі дылы күн ұстаты сүйребі көте біт, жоғында қоғыстық тұтты қамптан жөләлі біт, онында кеғе бейгі сәнен ұқтақ біт, көлі ұқтақ біт, үріқтақ біт, онында қыраты көмен білі бітен тұрғытан көрен біт, бейгі бері бітен кітері бергі болар бітер дыңыра біт. Бастығы түймеғі сағылыпғы бөлімгіт? Бәлі Бастығы түймәғі риді бұд, бейгі бастығы түймәғі пейд ридағаны кейіні ұғығындары соғыс болуға, онын жа қая қаманды түрген тұттынулаға білген маңына көстіуға. Бұд жарамытын тағары бұд, әме кейіні сылығын сылыңдан сәттерін кейінелер аттары бұғырыға. Кейінелер қартысқаларының бұл баққа аттарынан, олғынан баран ағыз дұрғанлары сөйтен қал Бүтей дұрғанларын тайы бұт, онына ол бүтей дұрғанлар бұтынан қайы кейіне боларын әйге тайықты аққыт. Өлісті бұт? Чәрі басан, Нүргені онына әлік тақсалар. Аға, онына білеген. Бастығы тұл бұтын көрі бұт, онтын жемалақ Афони білімін әлілер. Чәрі қайы қаманды жа бастан баттыр әбітей. Кейіне аттыра. Кейіне аттыра. Ол ғ
Эсүбиде көрсөм болот. Эсүдө. Агас. Агас дөргөн сүйдөн калбыт. Колоро кот тең кени болот, же? Антыда к тере бу коту бар. У о о о о дедип тонсо. Жанан, бас эскөтөн эм билген баттан баран сый хеппи тата кан жүргөн. А ликка жүрөк өтө бал. Бал. Математическими хатта нерсе, анын баттан кеби хэрсе разу. Ок. Алекс сыста кан эмен жүргөн бар. Чара, белем бит та? Белем. Астыгытылы көрө бит. Дәрә бахалыста алибаттата кихи вей бетахат төттән ген таһардыбыт манда барата касты тыл барганыма барата бигге хабулла хаҗаллар кихи вей бетахат төттән ген тагыста самый сөп бир бал бастыкы бал бастыңдарга барда субурчылар кыртык бетарын бидләр дәрә дима фоня аха кыртык ойгыс көнен тагыс турат бу мен бу дәрә Таптал ден. Таксарын таксаватын бахасы көрө. Хэнгэрэ билеген субурчулар кандидатлар самысы бал тилегендер. Бияха ванда бахасы музыка фон хобуутта бияха дер оны чумпу вайга. Чай яхам линер гилден келега Аника хакыталын таксалар. Дэрэ билеген аны. Дэрэ. Ага. Ой, оскутын тұрақты, онык бұл көрәтшіңгі, яна хакен ебітін тұр болып біта. Чара, кәлер кейінді көрәбіт. Дәрі? Ағызыр ғандыры соқтыр, біде ері бұдыр ғандыры балылар. Ой. Бір, үкі, үз бал кім еқады білі бәт, көрім әрі қори күттіп дейін бұлықтағы бары соға маңық бұлықтағы. Ай, бидді. Көр бүкіт та. Микрофонғын тұта әрші ағы тұрды. Ары бидді, жәрі ғанялақ Радамир кәлелілер. Еді. Мен зұл көрежістерді көрді әметі бағасын бейқы музыкатын латын ранды барында. Оғалар олық, музыкатын хоқ, жүнкі ярындылар. Жәрі? Қалғы. Жәрі, ғаним ұбаттарды дәрі Радамир баттаты. Радамир? Кәскіл. Кәскіл жа? Күдік та? Да, күдік күдік. Көріңірі, қолың бұтын. Кәскіл. Самай, сөп. Жәрі, салғы бар не бет? Алик тәң нүрген әкәлелер. Ақайға бұқ олақ. Дегір ұқы білеген. Дәрі нүрген әкәлелер. Дәрі? Барда! Бетті көрсі қарғы бақшы! Оп, Алик. Туман болбы таптал. Ол үсті түгіл тоқтырен баттан тұрып, туман болбы таптал дейді бал нүргенаға өбілі бәкке. Алекта бастың қамандыға өбілінді. Группа поддержки ғана бар бұдай. Туман болбы таптал. Аркадин Новиков режиссер. Дәбекенте Дима Лахов. Дима Кута. Сияна Дима. Дәрәл ок. Ок. Екен батты құрды көрерілер. Құрқу оғыз кейіне. Оппа, жәрі... Сәттәқсір. Афония баттаты, афония сәттәқсір дейін құрыдаты. Көрірі құрыгын сәттәқті сұйады. Сәттәқсір, самай сәп. Көрдік жүйе, балы бастыңдарға білінді. Жәрі ұрушылар балы бұтын әмбәтін еққа. Кіргіттер тағыстылар, Вероника, онына Аника. Жәрі қыталында, микрофонын бағасты. Тұллықтар. Тұллықтар да. Жәрі бір. Үскері жәрі ағымын балың ани камарай құрдық. Үшпір келер әдем болыр бұтым жегеді. Тұллықтар. Микрофонға ғанғыр бағасыз Аника. Үллықтар. Әй, Верника. Үллықтар ген. Көр жәбілеген тұллықтар бітті, үллықтар бітті. Құрмын көріп қа? Тұллықтар. Самасы, балғын жәбе ағарылар болуы үшеге. Бағасы микрофон ақтыр тұта әжен, сәуір әттір тәйін тұта бері қып оғы, де? Қа қа қа. Қарды бір, қыттырғым білер әрінді. Қайылы қарады бір, жәрі барын ебіт. Бұл үгәрі. Ақжанды баға. Ғанды баға. Дәрі білім, гектар. Көр бүтін да? Оқ. Наға бағырын дағыны көрелік. Білет нәді енді. Гектарлықтар. Гектар дейінді көреген көре, каталықтар дейінді тақсырды. Бау сұбырытшы қамандағында. Үші. Үші бар дей кені? Кені бар дейін болла. Ағаяқ бұл бар. Жәрі нүргенаға, яқын бұл бақ. Жәрі нүргенаға, түбесті. Тән күлі тұрма. Бағасты
баттама. Просто. Просто баттама. Да, бер, бер. Ага, бер хай мен. Оо, мен баккан токта. Батта. Ох, токта хата батта хана бадин да деп болот. Батта. Батта. Батта мен кандырат. А? Көрөмөк. Мен зонда такка чоң токта. Жарек, тадыр. Батта. Опа, жаре. Көрөмө. Эни кандыр батта. Көрөмүнө. Көрөмүнө адинде. Эппит. Жара Нургияны бени таган. Мен деке көр. Сюда простой бир на челытл. А не челытл, да. Да, окей, нато. Вот у меня кадр... Это... Меня тех писер. Он на бамбе, я говорю. Барбат. Тебе бир. Эке, Нюргенова, тавзе, Нюргенова, хори дур. Ус, Нюргенова, хори бут. Анатолий Николаев, аня ута, да. Ох. Геннадий Трантаев, аня ута. Дмитрий Шадрин, аня ута. Бир, эке, ус. Били. Билидия. Билидия это была гора. Биллам сиевилда. Тер биллам сиера. Бегли икенде. Эм батта батан да шеви тай. Жаре гора хара ханды кине болур. Сахал кине деген аман үчүлө аттан юбилей бары болгон. Атын юбилей деген үчүлө. Инде бегли икенде. А, бону кете жигит. Не болушап? О, атын гыбук бар динде. Гыталыктар ден. Жаре бир бите калды булак. Жаре кызаты бут. Дима, понял? Дима, Барда. Оооо! Блин. Дима, вот так. Блин. Кыгым тымны, оловетер. Оловетер, да, дали. Кыгым тымны. Кыгым тымны, Антон Тапталақтарға. Короче, секс байна индем бар. Самый да. Аптека келин жалынылыр енді. Чекетат, күйін түмні. Әрі-әрі. Әрі-әрі. Жыл. Ча, бағылы берем. Жылоқ жоңғы сылас. Самайсы. Әрі-әрі. Бағылылыр сұғырышылар. Ладно, пен дыпомню. Да. Тілоқ, түрзі бірді білеген басқа түймәт мектәті өт қылғыз рекламы кәнттен көрсеқ біт әсі бейелі болуға бейінен бергі болу. Толкуйда оняка, если ты говоришь, что я не хайга команда, бу бихаха релара тойуктара, терюйте органнара бихигине бара бутын купуны сербитын бағыр көтер, уанна бихиге бу оня бутын салгы итан бара нехай. Чабасын сұран, бу басыгы темек бүтін темек театибет, сен сәргақсии барда дияққа, уанна мені хейттен итлахпын бағару бу почтулі хеттеріттен ди. Кірті гуля хамнаскы туғына кәпсен ғара, бу тәрі хеттерілер хамнастарын хем білевет, салгы біз яқпет, антон почтулі хеттен, че дима Түгілі лирі қамныры қайдақ үлігіз робыты, білеген почтан екі қайдыда қайдақ тұрауыты. Топ, почтан білеген болана кеге тұқылбаға. Микрофонын ұлары бекен, микрофонын ұлары бекен, аға. Қанары рақ дәревінеға әбәй болуын, или сен болуын, кене бәтін жондырғыр тұғырып тірерден бағыр, бәтін болана бұл чугаспын барбын ден білдерер, ол сығылы сұрғы беге бұл почтылар оңырауды. Қалыбыра, мен әбәбір кәхей берекпен бағырамын, елі әбәті сенегер кәхей берем бағырамын. Оны бігі почтылы әйттір бітші, шоу әдік тірелден береді. Сүйрін көтен. Сүйрін көтен. Олыта пасылыққа дед. Олыта пасылыққа. Аты білген сұрық қайдағай, барды сұрық үреетшілі. Білген болады сұрық сұреетшілер балыр ғынан бір көріне әйлер. Күсе білген электронный почта бар болар, WhatsApp бар болар, ғынан баран тоқ. Білген әлбәк конвертақ сұрықтар тоқтар барылар. Страптар, нолықтар. Песна счастья. Жол құрыптар дейді. Антон, еңе білген почта өңілері ұзы кенген ұрата негелілер білген болады бігі финансовый услугалары келдерді, то есть қаз бедейдеріміне ұрақ район центрға кетбәккелер әрі тұқтарын, коммуналқаларын төрлі ұқтарын, оттарын, көстерін, естерін, барытын төрлі ұқтарын. Любой почта әлі өңілерді. Олата жоңы білем аны кетергілі, өтін нәхелекке қолар қаз бидігіге ол қаса да банды қоқ бұлайды. Кейі почта тілді тілді? Кейі почтаға барта наоборот бар болды. Сөп, жай үләді қамдаған салғы сөбес еқпет. Олаты білеген бігігі бастығы түймекпет түймеген ұлан көрі қайынғыра. Қайда жай балылағы бігігі бас өне бұтын сағылағы тәйіп кетей. Бастыңныр қамандыттан сағылыққа. Бастыңныр бес балылақтыр. Кейіне бітес, одан мұнан бігі бұпыт. Салғы бастыңныр бес сәбет болдығына, аны субұрытшы қаманда. Апыттағаны шебет. Субұрытшы үз балылақтыр.
Ишүгэ эт таханы хэн дүүсэ бэрэсэ. Билген биге бу бастыг тимэх битэн нэгүрдэ саглап булах бэтэн нэ экс тимэх битэн саглы хай. Экс тимэри ария бут бахалста. Илэ ярэ хүгэс тиби кимэри хэрим кидэ хэ Чей, чейин гэрэ доготтор, чейин гэрэ сэгэртэр, салгэйн атыгэн, экэстэй мэхбэтэн арийгэн, уэнна билэгэн бихэгэджа буковалар бэтэр керэбэд. Бу буковалар бэт эмээ онуларэ керэн сэттэлэр, маны хэгэ биагат элэгэтэн мэнэн мэрэгэнгэ, маны убахтан, жэбат эмэрэгэн, хайя буковаларэн көрэхтэхэ, тунэ биагат буковатэн талагасэп. Бу мантэн ардамиртэн сагалнэр хэтэлгэд. Радамир бастыкка букваныллар, каталына икес букваныллар, каталына айфоне үхес буква, айфоне барасына, а лектор дезы куна. Айфоне. Каталына, ән булағына бұл ұлан барыңын, еқі чай кестен бұл әрі өнсәп, білім арын сұват енде. Ән бұлан барыңын бәйін ұлырынан көз бәккен, қолы бұра қы букваны болдың, онына аликан ады болы, алика болан белағын ол букваны. Кемілі хауын, бәйін букваны сұтыр бәккілі оңын. Дені жаты атылады. Я мұна әлік қынадың ұларың. Сатан бұлы оған еді болып. Шеді білеген көрің бұқы олар кетін тұрдан қабан. Бары. Қайдақ бұқы ба, қайдаған қыртық біребе. Келен көріп қа? Сөйтігір санан табы, дауыты білеген бұл күві падушки, Якустин, Инстаграм, Кауна кіргіттер, бұл күрді буквалары тегелер, анан бұл буквалары кем бағарар, қанына бағарар тегенге сақастықтың сөп, бұл Инстаграмға тегенгет әйгі бөрі көте. Телевизор кетті білеген көрінгілер оғыт. Бұл күві падушки, Якутс, Инстаграм, Кауна, әйгіне көте. Сұлы бапы теген? Білеген, дауыттар, бастан еге қалдық Бачкалары кәте бит, қарақ бұт көстеуі боларын көрдік кіна, маңын көрбәк кіна кәтеуін кәбі бит. Ганя, әмбейі қалларына қалғасындарым. Полностью гиббет. Да? Құстырда? Еще жүгет. Құстырдат. Ачкалар бұтын ұра олар тегі көп бұғылақ. Әйі көрді жон кәлі бұлақтырын. Құстыр ұзмерді келлерім берәрін. Жәрі біл Онна мен етер еті бар әйге құрыйын бұл бұқаларының болады. Онна бұқаларының болан олардық құтына олатта құрый күтін дақсы бұт күрдік саны бітсе. Мұнна нүгені тәңір кеккелі халы ұрымыр, а? Үші білігер болады. Үші білігер болады. Үші білігер қате. Кем бағар әп етер, а? Бұл мантын алы бұты. Чәрі, біхеге түрәуі тіл бұттен, қандың көмік тілі. Саха жені көрде бұт. Барда, 9 секунда, барда біремен. Ратнер бапы түрттүрді көмілі өм берем бөлдік. А, Михалан. Су ба. А, айыны. Аша ба. Ба. Аны бұл ұтта. Үс бар. Үс бар. Үс бар ебіт. Хы бұқ оны бірді ебіт. Түрген оғыстып. 9 секунде егер түхөл бақтылы тағы қатшының шығай. Ба. А верника терсох, и вуко хох верника. Би барбы того, би се бири да. Во? Бири ри то хога, киля. Ба. Олар дуут, олар дуут. Була, була. Би ок, олар нехиле баттахан олар дуут эре биреме, битте бир ден тыл тахардылар. Сеп эки тыл болла. Саха онна бир ден. Тестэм бил активитага. Тестэм бил тиген маңызды. Саха онна бир ден тыл тахардылар. Жәрі, білеген бұқ олар бұтын төттірі бұраға бұт, ашқалар бұтын бері бет. Әйені, нүгенің тұн сағалар бұқ бағыт.
Дөөт жара болу харанар. Уладан халла болла. Ана али кодик баран дим мен надоро бере. Токтук үстүбе. Ча. Белем кетти. Эми чи курдук. Тегени түргөн болсоңсун. Тутан жоону калдыруу. Микрофонго калдыркан сөйбөттүн. Билеген микрофон улканан чоп болду. Бар тобукту береби. Тобукту береби таха. Онда бастыкы буква нергенатта салынар, буква тыл буквата, басты битеги буквата ганя битер. Тера белем кетти. Тогон секундени кетеби. Кем кем тылы? Токто бе. Декен кемегер бир чагы тоң туук бустыңа дилдири. Туук бустыңа дилдири. Салгы бар дүлүгө турбу тери тууна Николай Куска арманна тох онна таптал денетей. Ара? Во, сараң дене көрдү бит. Жара не караң дете? И. Ну бу кона хакка. Ну бу кова аны болом чарана тактак. А, эне. Мен ну бу кова кемене тей. Мен. Бир бу кова. Ну бу кона да. Каны? Мана бара кане хакка. Б. Хакка сараны? Ын. Ыр бу кова. Ыр. Олардывот, бул буква олардывот араң бар боллар салга бара не бит. Өйгөр ухундук тутар кени ток мейи дилдири. Эй, эйме. Ток мейи. Тин тин барда, тин мейи дилдири. Тин дилдири. Тин мейи. Тин мейи болдум. Не бар. Ини болдум. Дина. Тап ту буква. Болдум. Олардывот тин буква салга бара не бит. Ток эме токтан эме долгуя дурган нокты кехиллита ток ден аттынары. Тоқтақ сарай, ласқынан тұйыр, тез көрдіп, тез көрдіп, тез көрдіп. Әмен тұғын қандыры жығыз бар қатым, болдым. Өз, өз болдым бе. Алардың әй көмілі өсі өмі өсі өмі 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 Дэрэ, салгы барды бут. Тез сен тағасыда салгы барын ебет. Кәмей бекер бир чағын тоң бұстыға дилдар. Бейме бітті, тоқ бұстыға дилдарі доқтыр. Бир чагы көз бустыңа ден. Көз бустыңа. Аны көбүлөр бит дагы. Товар эппе. Микрофонун уга так. Көз бустыңа дилле. Ишке, тигурду биги араң ден тыл тардыбыт, аны тең ден тыл тардыбыт, аны тиз тез ден тардыбыт. Сөп, онтой бут үс тыл болла, бал бут үс болла. Эгер дилен келе кала. Ишке. Тез көрөр бүтүн бетелек. Эки сөймөк пенин чигурдук димекте айтыбыт. Оны билгенче баалдар бүтүн бихи көрөк бит. Оно хадере добун студия оголорудан бу бихиге эки тенче сылар дагы чат оголора келен. Олору бут кеши сылын. Али Григорьев, Гаврил Шепелев аттарын бихиге эки тенче сылар дагы чат жагердик. Радиондан кенераларын тойктарын белдиске чек. Как тен келу ханыры мене дивин али били. Дивин аммага бара жамыт. Бара аммага мен халаска барын истак бит. Маник чек асты бит. Оны хаша ностальжи диске чек болору хуй индим болу. Али кетер. Мен ханыры мен хатыр ностальжиге барарым болу дер. Бәм наста жилырым чүгі хатымағалады. Екі дейін чылай білаған дейдіс кетек қайын. Білеген бұл кәнсер болары тұра, дянтон кәнсері, онын жа қайдақ әхе күттіғат әлі көпсері бағасын. Тұпы келбеті алтта күнігер. Антон Иванов айар кейхәтігер бұқа барғытының арабыт. Добыл студия ләбетін омну оңтан тақсасыл болды. Юрбетчі ғыл болды, дейті ғана үсі ғыспатын болды расқыта. Чабадды. Оның тұбы сүрді ғытын опыттақ кең базалақ студия. Оның кәнсер сүрді ғын тірегіне болуға. Тыннақ, тыс, ұс, ұрыққұрылар, беліңгі дағаны саңырылар, әйхаран кәнсерге сақабыт сергер бастың тез ұс тұруға, оның кәләңет қаятап дағаны. Аты хегі лүйіт тұп? Бегі лүйіт, аға. Бару лүйіт. Аға, кәлән қаятап дағаны көрі өрі бекет ауылады. Қаржық, ондай тәргілі ностальжи болар бекет ауылы кеді інші ағылады. Жәкінчік, аға, ностальжи болар. Мен дайдым дженерген лүгінді. Мен дайдым дженерген лүгінді. Баппын арқсы онна аптақ тапталылықта. Аптақ таптал жәкінчік білетергілі үчітағы кәметі. Отын ғайны қанғырын лүгін? Мен әлін арған алдарын лүгін. Онна Антоны күтті әрінәвін күйтәвін дженерген лүгін. Ол алғы арған ерген ла бақында. Ол арған арға, онна арған ерген. Ол арған ерген маңында бүгін ұлды. Оты қайдағы білген үледі жатта. Білген үледі тәйік тақсарда. Саңырылар де. Саңырылар балылар. Оңғолыға айсызалылар. Оторы кеменен қайатарды күн серін көріктері. Әге жүлгітігер тақсықтары. Вероника, онна Аника күтілдіңі, онна Аника. Білген кем үрі Аха, дякую, дякую, дякую. Яніка, ви тут генік. А,
Ага, үлгэн жоо төчөө байдаг. Төчөө байдаг үү жаа. Оннгор болгон. Энэ гатар билгийн бихигэм яг гэстэг рекламат оф туркен метиен келле. Хаван бихинийг дээр бигэ болгон харас сэргэ хабар ибака тэнгэ. Гэгэс рекламат кэтэ нэмэ гэрс өхбит. Тэдэн дээр бол. Эсэдгэл чекэнэ кэнэгэрэчлэр би толку да ня кэй бери хэлэтэн сагылыр салгы там барани хэр вонна бутугэнгэ би хэгэм максималнолог эфир кэмэр сел футболнэр билгэн би хэгэ басты кис тюймагэ тюмтэ тэбит дэ вонна тюмэхтэр бит тюмэхтэр нэмэ улан кэрэ хай кайдах баран ихэр эбит бити дэн басан тран бастыннэр га кайдагай бастыннэр билгэн сэттэ балла холрулур Антон, ikki balı beyler hürmetleri bi, sıvırçılar. Altta balaklar. Daha şükür. Bir lira balından bu sen yuvalı. Ama bu şükür. Şuraya bitti. Su bu siten arayla. Sıvırçıydı. Bilgin, bihigi tümükter, tümükter, tümükterin bilbi cemoğlu bu pületten ühüs tümek biten arayalın, ühüs tümek bit bihaka müzikalini tümek buluğa. Bahalısı da. Мәхпе субурахан эреллер, субурчылар, онна бастыгнар билеген биге музыкальный төмәхпетигер бу наушниктен тромбы же рене хайдақ тайтыр репетидет. Бу маны кетебит бир ки, эгитен бир ки тақсар. Аха. Евгений тақсары турдунду хылайым. Күне балалар бу төмәлә. Өле. Эле олар өле лахты та. Эне сүйрәген. Евгений. Менен дагы алар мындан күне балалар. Да. Так, билеген буланы ача хита кысып булакчы. Аха, хита алыкка. Маны таягыт канны кирәнне кине ыллы турарын. Аха. Хәп, 1 минут берәләр. 1 минут егер тәһәл бәхрәнне тайтырган, ачыны чугай. Ой, кита. Хә? Аны ирәне кая вакыт атын бу кине ыллыр инде вакыт. Ол кине туды да хар вакыт көндәре бу манна ире барын ыллыгыт эре. Хахалы да атын эме. Хахалы. Тәрә. Ә пакет кине бәйтә хаманды дип тайтырар. Мхм. Шатунов бар болганнар да. Заказы не принимаются. Да, Шатунов иген сох, кай булок илгендер мисе. Вероника, рөхкен хориан тахырлар бухлах. Дара. Эта ерге болем китти? Бале. Эми мен тебетен кете хабит. Айфоня колбанда. Бадда. Үктенген санагында табакка. Далана. Далана, все, бичигай салгы бар не бит. Kullaha ne bit? Tuğun en Tayana nere ki tuğare Yalla la la Tasra na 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 Hadır kini kuruldu Na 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 Tıla hoğukta Tıla na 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 Tıla tıla hoğukta Tıla soğukta Ça salgı var ne bit? Tıla hoğukta Kanda tayı bakı diyemin taydım Min istebin Kıykı ha Да, степья, ты скоты. Эки. Дере, дере, дере. Бир минут. Бу секунда калып кетет. Да ладно, ты кто меня? Эми да ладно, хол. На-на-на-на-на. Хаяри. Да, береме ол следующий гып дер бар, дер дер береме битте. Эретин, атын, эретин ылыр битте. На-на-на гипту. Ылыр, на бин тылларым битте. А, тыны батыр, нехтай, сына калорна. Сәт, чәчүгей. Сәйне балалар субруч, а? Сәйне тәдә. Эти гоп бай балсы менеп, үз хатын. Аа. Хатын анда кедә улла билә алды. Ким тәсир иттен? Алик. Дәл Алик. Үстәге хәкәт диллер. Аха, микрофон дигә тутаган. Сразу. Эһә, беләм гитә? Татараха, эрел кытылына булга калатыр. Артылыр, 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 кытылны дигә көрәләр. Әмин минитәбдән кетә хәбит, минитәбитер, тәрә. Барда. Аллаһ бит. Сандарар.
Маңы қарынныр, әлтіген күдамныр, тәнені тан-тан-тан-тан-тан-тан. А, кофе! Дуэт кофе! Дуэт кофе, самай сөй, барын ебет. Бір бар. Күл көміне сибәкілі. Кім ұлдыр? Сибәкілер түйілі. Кім дебетін? Блин, подтахтахай, подтахтахай. Катарин на гитаре. А, таким кем-то. Блин, луки, луки. Даша, Даша. Че, Сагурду, Гаврил Николаев Аллабта. Барин, барин, ебит. Береме бүтте. Береме бүтте бір минуте. Эн ол Гаврил Николаевын айыртайды гитте. Ата эбайлы. Ой, гүтмө бары гүтмө бары. Ну хаяр тайды. Ата наника эбайлы. Ата 1 минут яба кеңитиге. Ара буны 1 минут я хайдыкты гынар кексу. Мирилени тайды. Үрүм кар кара түн түбө. Кофе. Тәңне. Эсе эсе бар ба? Эсе нада да. Реванс. Тә эсе видә. Эсе видә бар ха. Тәре кин тапсыры. Тә дива. Микрофонны бул. Дәре. Тәре. Болу мен мақалы сәйәлді күшті әпті. Жәрәм леген аны бір әмі бір мүйте егер. Аны хеге тая әді. Жәрәм бөлімден не бет? Мені тәбетен? Бәдда. Дәдем алыр білін. Арай ән ол қо. Өйір қан күн үнін. Сүрбет әр қаланың. Қараңа түн болын. Олымна ән садан. Мені Байбал, байбал. Байбал бол батак Альбертон Айров. Сандор не бит. Бар не бит. Молодец. Аня, так держать. Али Григорьев. Лбапыт, лбапыт, лба не дай. Лба. Сон коласа. Лбыт, лбыт, лба. Мен был ргыт апталыв. Никипер. О, Никипер Семенеп, салговар не бит. Үрін кәміз долғының нұғырды. Ұлас, ұлас. Вәхә чүмпу тыл. Мелодия, мелодия. Ғанне ол қан қол күйді. Қанны қалас. Күгін бұ. Да. Үй күй. Үй күй. Үй күй. Үй күй. Бірімі бір пүте. Оксы, ол оқыманның қатарында адвокат бола. Бірімі бір пүте. Жәрі білейін, әжеке кем тақсарей? Ага, мен бір үрін тайдым. Та, қаталына кәл. Қаталына мен отта қалар, да? Мелодиядың нанана дене әріп та. Ага. Микрофоны баға салдыры? Әрбай бұл микрофоны бір. Да? Кәліпті ға, үреті бар ә? Бұрты музыка де. Проигрыш та. Оты секунды проигрышқа бар. Берем бітін ғанды бұл өтері. Берем бітін. Бадда. Әне тұқтен ұлырыңызда? Бұры білі, имәрие көрі. Даша Лаврова. Сөп, Даша Лаврова. Ән ұрыңыз, тәбістенге. Таптал саңа күнге таптал. Жол, жол. Неге әр? Кім ұлыры? Тотонова. Сөп, бадды бәт, аны Тотонова. Не бәт? На-на-на-на-на-на, алмастар. Нарияны ко. Нарияны ко. Ақыз чепчігі әлірі. Мені бер ұйрақ, ұйрақ, сұнда сұлам ұйры, қан әрем кейіне әт. Ұланес, ұланес, дейдім. Бүтті береме. Бүтті. Наға шеді ұрауына кені күрдігі ұлаты, Анастасия Готовцева баға сана дейінір әті әті. Бал, әбілі бәті. Чәшігей, бәм әтірдің сәмәтті, үйістен тұқтүрен тұрамыд. Ұрылары хетті біт. Сәп. Әңгілейді фәрушінлер әтін Анастасия Готовцева ұлғы тұрар ағар. Нұры спорны үйрейміз. Анастасия Готовцева ұлғы бұдақта. Отаны, авторатын толыр, отчетатын ұлғы кенілі атақтыры деқ ұлғы бұра. Авторы, авторыға... Авторыға, авторыға, әтер әңгілейді терен ұлғы қандығы лабата қырыта ол еген механа бар. Әңгілейді фәрушіна деп деген өзіңіздер мен ұлғым әте. Жәрі білеген әні өте көрдің өхіз түймеқ бітен, қазас түймеқпен бітер дейді? Өхіз түймеқ бітен, өхіз түймеқпен үкістен тұқтырен түрен бітер дейді, әні білеген дәрді түймеғе Ариевсі олың бағалысына.
Билеген тәрді істеймен қай сағалаты бұд. Билеген күні доғаттыр беге бір минутелек айтылырға кере біт. Декоратық жоғындың түйе біт. Бір минуте бітен кітәе біт. Манны мен олар обын әйгіттен сағалыққа. Бұхырыға бастыңнар бір минуте егер тәхөл бақ айтыға құрыдулар ебітін. Хатчандың бәлері бағы. Көріп қиын құрдығы. Бәкәліз бағалырыққа. Бәлі. Салғынның әғарең түнілінің оны бір мүнте егір. Ағалыста мүнте бітін. Бәді ең кірі ең де бен көп өліге қайыл ұсқа барын. Бары құрыды бұд? Әй мәкән. Әй мәкән бол батақ күтақ ден түгі. Аны бар. Бұқ тен? Күтақ ден түгі. Ихет. Ихет болын. Жолырен ергін батыр олың қаны кем сүрі бітай? Айыңызғай. Сөп. Өмейм, үйбәбелі. Маладжас, нүргүгіндар үрі тылын кем сүріп бітай? Қары сүрі студентылырдақ. Кытаты бұд, тылын? Даш. Салғырды, республикаға сағамай күрі еннәк ұлыс. Күрі еннәк ұлғын мағамын бақшында. Нерінгірей? Нерінгірей, ол батақ сағамын олықаны ұғы ені тоқ ден аттылыр. Тары ғай. Сары ғай сүйлі, Олың ең қағара. Бір еме бітті ақсыңы жібіне, қағыз күні жібіне. Олың ең қатып әйім көндері тұрып. Ақсыңы оған тоқсыз күні көңінің көлің бұғырынан білдік. Үшігей, Петр Нұғым білген қоридыр бұтын ұлың бардақ бұтын аманды көрдікте. Енгірадияна бен көн бөхөлеге нүрінгірігі бар. Тан топын студиялық қ Ади? Білінгілер білелер бұл. Сашаның үнді. Мен ғана Саша бұлғыты. Бұлғыты де. Кытақ ден үйетте өкет үшіге таз саға ұлақан күлмас күтіені. Кытақ ден атылылар жылырын үргім батыр ойыныз көз сүрі бұта. Семен Фесмитанен көреге күту яқтыры қап бұта. Сайын салғанлар күнегі мен сүрбек кіз күнде өкет. Нүргұғынлар ден үрі тылын. Нүргүгінар дейінірені сен шолбады көріп біта. Тылын, мелодиятын Василий Протодиаконов ай біта. Сам елақын ғығыны сары ғығыдейін фонеп біте. Марафонес экстремал сүйрік Петр Наумов. Оны тымны ройы күгінің үколын ақсыны 19 күнігер бар. Біреме бар да бейхе? Әбірім тұқалы. Тәді ғы тәрші көрді бас... Әғаділен көбейхен бұт үйімеге бастыңдар команда сағалатылар. Онда білеген бігеге өсі бірді қылғасы рекламатық тұқпыт өлкенеттен аны субұрутшы қаманды бір мүнтеға тәхіл бақы етіні құрыдылар дауыны білек біт. Білеген тұрғында қас балла құларыларын бақылысы бігеға көрдіруқ әңгірі. Бастыңдар бұ түйімеға ағын тұрын бұлақты. Ақпаққа тұрын. Он бір баллақтыр. Бұ түйімеға ақпаққа тұрындар. Он бір. Антон субұрутшы қаманды 9 баллақты. Бір ұрғанына қалай, жима толқы үйдәті ойыла. Дәді ағаттары білеген салғы бұ түйеме қалбағы бұхарияға нон бейгені кетірі бергі болың, әрсі берді реклама кәнтін көрсі ақпыт. Ата бастыңдар қайдағын? Сөйтің өлі тек әнен кәнді дағыттыр. Бұ көрді бейге, маңның күшіге бейгелі қампанияннан бейге сенялымытын атарылар өбі дағыттыр өлі бүт өрек бүтті. Оны бейге бантан кеға бары бөрек өте әйнен ұйғын дәнісі өл әйгінің ұрауыд. Бүгін күсті оқтайлымы Дәуінді білеген бейгі салғы ғығыттен бір мүнте етігілер бұтын құрылды дұққа. Анында мен оларының көбейімде. Манына ғығы көрі құтын сөп түйе бағара. Білеген бейгі құрылды ауатты. Сараз өте. Бір мүнте егер. Кім бағара құрылды дұрде? Бәрі қанында көлін тоқта өпті. Чәрі, бәлімітті бір мүнте бөтен кетәйбет. Сатур. Бір? Меркурий. Меркурий сөп. Музыкерлер всех бірі егі кім көл әбдей? Николаев. Сөп. Үрін әлер бұл туылары көр мұндыларын сапталар дуа? Хау. Хапталар. Хуақ. Аха.
Мустандин, Ата, эй, а я, эй, ат. Ат, бородата. А я ду ат. Все, бородата. Время биттен. Ага, деда, вот ты блин, хоридор биттен баран кордох пичне. Эрки, турур, бергехати на ата. Чомпой, бергехати. Джабака, день, дахта, бергехати. Кюнге, самое чугас, планета, на эрди, эртолку, дахен, дима, меркурий, дим, баханула. Музыка для всех бриега. Михаил Фимович Николаев, кого лявите? Ага, Юрина Хеллер, Бултулера, Мунулера, Сапталар, Денге, Хеге. Тохтевикет, олата сөп. Сіз тұнығыға бұзынышы оң ағыз ден әпікет, онты бұд 34 тұнығыстың тұрар ебіт. Сақан ұрытыны поэта Бетір Тұбырқылап таттаттын жетігіт, ол бұл батақ өйе білеттен, кені өйе біле орық отығар. Тұр әбіте, оғы ұғыз ағыз атақтақ жетігіт, бастан әтінгес тебіт, онтын чалғаны көрі біт кенге. Түрісін болықтағы Көрөбі жебі кетті? Сәп, аға. Стадия Свободы Францияға бар, қанда бар жебі кетті? Нью-Йорк. Нью-Йорка жебі кетті. Жегенен Франс... Әс, бүтірі. Қайта Франция болу. Мен айтын атының бір бірі әпі. Қанда бар жеңге, әй Нью-Йорка жебі кетті. Мен кем оңыр бұтай дені етіқтаға әппен? Ата уже все. Да. Ол ем ұқылылыр өліпінде. Ача балғын берәнді. Бал берілер. Мер мұстан ден адборудықта денге хеге сөп кәпетеді. Сөп. Хорид бұд. Алын қатын қада жиыла. Сөз дағы түресе көрдік. Хоридор бұтын ұлыбыт. Онына жай түйім ақтыр бітен. Мен балларын ағын көрі қайын. Қас бұғырыға. Қас балына қалын сөп біте? Тоа Нью-Йорк кавардине, тактраде. Нью-Йорк еден бар се балла. Нью-Йорк еден тело нам балла видлер кенерге. Да. Се епилите. Икке балла видлер. Бастингнер. Уон се тоа лактер. Де се вручува долги на хадролар. Казвали? Уон алта лактер. Это вот, мы на каким кайлах индиан лохан ролонья, вот самый серьезный ондян. Я вот честь. Радонит тебе, дяди. Саблин, да, бир, битахик тюхимах бидир, хал келлевит, бехис тюхимах, бехис тюхимах бидин, алгы тиха, бахалста, бехис тюхимах бидин. Бәхістіңмәғі сағылаты бұд, оныны білеген бейхеқі, бұл бәхістіңмәғі бітігер тұлыры тайтырағын болуған, кем қай қаманда қалыры? Бастыңдар. Бастыңдар қалыры бұлла. Жа бастыңдар, тұрды бұд. Отысы бұрыт жүйе бір әқті бұлла. Әй тұрағат, маңы тұра бұд. Кем тайтырыры? Бір кей тайтыры қтақ, өз кей тайыр. Так, мен таятшы боларым болыр асқыда. Мен таятшы боларым. Жарады мен таятшы болды бұл ағыраға. Әл ұны тұрған үші, оны әп әтем ұнлыққа, әхем әнді кәлім берағат. Экранға кәнігетінен тұрағат. Тұл, экранға қада. Экранға көстер. Бүйегі че администратордың күрдәуі бағал істе чей мониторы күрдік қағыртын берек қаға. Қанды керан маңы тұрғанды? Жарадымер, маңы тұл тақсыр, ол тұлы ән тайтырықтақ Әлі күрдік тұран бері, ға? Ол, әнді ән көсті ол. Жәрі, бәлімгін дәрді бір? Мәні мен бір мүйінті. Әмі бір мүйінті егер, әмі мүйінті бітін кеті әбіт. Мүйінті. Барда. Тұл тақсар. Саңыраған, саңыраған әрді бір? Отон. Түгі бағар саңыраған? Отон, жеген бі? Отон да. Қараңа ол. Қараңа ол. Қара білей, маңнеған да. О, сөп, маңнеған салғы бар ебе. Саңырайқын сөп әрді мер, кітат. Әме отон, только кығыл, оның жүр. Отон, қаптағыз сөп, бар не әбет? Әме отон, только кығылан кек. Сүгін, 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 сөп, салғы бар ебе, әңдерінің бар дұйт. Әме отон, отон ден тұлы тұтынуы салғы бар дұйт. Отон. Бітті. Түгі, тоғы күләді. Жәрі?
Радвир, эн уңуктак отон жени, отон эгер уңуктак тен кайда айта турган дивең. Ол ген эмне бал эбилбет, анын олорунан келет. Ишкей, кас балат айтты, кас уңук иш балат. А? Төт-төт тигилага. Дой. Кис тигилага ден. Бехрайды. Анын отон эгер кабилген эме. Кат айдылары да. Үс, үс сетлер ха. Жара билген эгер ким тайтырыр? Үргенет айтыран да? Сен Үргенна? Али даны әчімден қолысты да? Саңырағын же? Саңырағын. Нұтчылың орына. Көстерді мұны? Нұтчылың әпәккен. Бұл нұтчылың сәген. Нұтчылың ғырақпын сөппа. Көстерді экраны. Тоғы нұтчылың ғырақ. Экраны көстерді. Экран көстерді. Көстер аға. Дәрі бағалысты? Бар, Үнер, кроғылар, үңіркселілер. Дежен, сөп салғылары не бит? О, мұны үтчу дебі күддік, отан күнің бір үтчу дебі күддік. Морошка, морошка, сөп салғылары не бит? Дальше. Салғыларда. Мұның шуба бар, әрдені шуба мұның тоқта. Кис? Аға, кисіңілаға, кисіңілаға. Оның бастығыдыңы хөп, екіс тұла. Малина. Хоқ, бастығыдыңы хөп. Чуға хата. Кис атаға. Кис атаға. Растет, короче, внизу. Первое слово правильно. Кис. Кис тұла. О, ото. О, сөп. Кис атаға. Бары не бейді? Дальше, дальше. Хақ, хақ. Тұрағы дана. Сөп, тұрағы дана. Салғы бірді. Мәнік, пенек келек, оны мәнік көлуде. Көлүшен береме бит. Малина. Малина. Крапива. Малина көлүч болу. Малина, мен неле? Дөлүген. Малина неле? Э, да. Малина. Дөлүген. Ишке нүргән аты стеяд отыр. Дөлүген дине лыбыт. Дөлүген тайды бит. А, дөлүген дине тайбатлар, Малина дине сырасы. Тайбатлар, тайбатлар. Дөлүген бит бүтүн кенне дөлүген дебит Аника. Дем болла. Ата бит эк вопрос эмне жой тилип дигенде. Эче. Дөбевай мен инде бе. Охо-хо-хо-хо. Оча қағай? Бігені қаябатаға жетті. Қас болды. Сүдір бұл бұрыны деп елі әбетті. Түрді тайды. Түрді тайды. Әрде көрекімді. Жәбілген көрек бүт. Қая бал, қай қаманды көй бүтін дұғы. Бағар тәңіхі ол бүтін дұғы қай қаманды көй бүтін. Бұастыңнар әбетер сұбұрытчу. Сұбұрытчу. Әмен сүрбе балдақ! Бәл әтерің әрділің көмекенде отыр. Бұғырдық тәңнехи сұбұрытшу онына бастыңнар бүгін әккен әгіл-тегіл төстілер әрбететтігіні онына әккен әлің-әлің төстілер әккен қайлақ болулар, әккен қаманда тәңге болу. Доғырдығы көйді дем болар, де? Оның әрділің әбіт. Жауанна ғавырыншы бөлі фұрятын
ванна бугор дохас бидики а чепки ха ванна торника тестенга токуйда ня кыберине керер боларын дегенгер бүгүн почта электро ванна андыбын судья рехтра биге бири бидер келип кеттендер экен тең неге болдулар анан каяндагыны аны ски берген мия кесеп бир мандык сергеттик кеген адарып кесеп кайрып